السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعاني أجيب دعوة الداع إذا دعاني فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. Benim kullarım sana benim hakkımda soru sordukları zaman de ki ben yakınım. Dua edenin duasına cevap veririm. O beni çağırdığı zaman onun için onlar dahi benim sözüme lebbek demeliler ve bana iman etmelidirler ki hidayeti elde etsinler diye. Bu ayet oruç tutmak ve onun şartları ve onun buyrukları göz önünde bulundurarak Yüce Allah bize Ramazan ve duaların kabul edilişinin özel alakası konusunda dikkatimizi çekmiştir. Birinci halife radıyallahu anhu bu alakayı şöyle beyan etmiştir. Oruç nasıl takvayı elde etmenin bir vasıtası ise aynı şekilde Allah-u Teala'ya yaklaşmanın dahi bir vasıtasıdır. Onun için yalnız Ramazan ayı duaların kabul edilişinden dolayı olamaz. Onu takvayı elde etmek ve takvayla hayat geçirmek ve Allah-u Teala'ya yaklaşmak için bir vasıta elde edilmedikçe bu durum böyle olursa o zaman Yüce Allah ile kurulmuş olan alaka yalnız Ramazan'a kadar sınırlı kalmayacak. Aksine müstakil bir değişikliknin etkileri belli olacaktır. Amareleri. Yüce Allah dahi bu ayet-i kerimede aynısını beyan etmiştir. Ben yakınım. Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki bu ayda şeytan yakalanır ve Yüce Allah yaklaşır. İkinci cihana yaklaşır. Fakat kime yaklaşır?
Allah-u Teala'nın yakınlığını hissedenler yahut hissetmek isteyenlere yaklaşır. Ve bunun için Allah-u Teala'nın sözüne kabul edenlere yaklaşır. Yüce Allah, Yüce Allah'ın emri فَلْيَسْتَجِيبُوا لِي buna göre amel edenlere yaklaşır. Yüce Allah-u Teala'nın buyruklarını öğrenirler ve onlara göre amel etmek için lebbek derler. Biz hazırız derler. Buna kesinlikle iman ederler ki Yüce Allah'ın bütün güçleri vardır. Allah o bütün güçlere sahiptir. Eğer ben onun buyruklarına amel ederek onun için özel olarak ondan istersem o benim duamı kabul edecektir. Yüce Allah şüphesiz kendi kullarının sorularına cevaben der ki ben yakınım. Ben kulumun dualarını kabul ederim. Ve bu ayda özellikle size yaklaşmış bulunuyorum. Beni çağırın. Fakat dualarınızın kabul edilişi için beni çağırmaktan önce bazı şartları yerine getirmelisiniz. Yani benim buyruklarıma göre amel edin. Onu dinleyin. Şart budur. Ve benim bütün güçlerime kamil olarak iman edin. Onun için bazı kimseler derler ki biz dua ederiz. Dualarımız kabul olmuyor. Onlar kendilerini muhasebe ederler. Muhasebe ettiler mi acaba? Nereye kadar onlar Yüce Allah-u Teala'nın buyruklarına göre amel ediyorlar? Bunu da muhasebe ettiler mi? Eğer bizim amellerimiz yoksa, bizim imanımız yalnız geleneksel ise, o zaman bizim şöyle dememiz yanlıştır ki biz Yüce Rabbimizi çağırdık. Fakat dualarımız kabul edilmedi. Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam bunu beyan ederek Yüce Allah ne şartlar ileri sürmüştür bunu beyan ederek buyurdu ki Allah-u Teala birinci söz şunu beyan etmiştir. İnsanların öyle takva durum ve korku, Allah korkularının öyle bir durumları olsun ki ben onların sesini duyayım. Takva olsun. Allah'tan korksunlar. Allah korkuları olsun. O zaman Allah-u Teala onların sesini duyacak. İkincisi bana inansınlar. Nasıl iman? Şuna inansınlar. Allah vardır. Ve bütün güçlere sahiptir. Allah-u Teala'nın var oluşu ve bütün güçlere sahip olması, bunun tecrübesi insan bu tecrübe sahip oldu mu olmadı mı yahut Allah-u Teala'nın varlığını yahut onun bütün güçlere sahip olmasının marifetine sahip oldu mu olmadı mı yine de eğer olmadıysa yine de öyle bir iman olsun ki Allah-u Teala vardır ve bütün güçlere sahiptir. Yani güya iman bil gayb olsun. O zaman Allah-u Teala tarafından böyle bu olursa önce o zaman Yüce Allah tarafından bir irfan nasip olacak. Onunla Yüce Allah-u Teala'nın varlığı ve onun bütün güçlere sahip oluşunun dualara cevap edişinin tecrübesi dahi insana nasip olacak. Önce imanını kuvvetlendirecek insan ve ondan sonra Allah-u Teala ona yaklaşacak. Ve ondan sonra ispat dahi eline geçecektir. Duaların kabul edilişinin şartları, onun elde edilişi, onun felsefesi vesaire konusunda Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam detaylı olarak
değişik zamanlarda ışık tutmuştur. Şu anda ben vaat edilen Mesih Aleyhisselam'ın bazı referanslarını okuyacağım. Bunlardan biz bu konunun derinliğini anlayarak Ramazan'da bunu Allah-u Teala yaklaşmanın vasıtası haline getirerek bundan bilgimizi artacağız ve gerçek hidayet bulanların arasına da katılabileceğiz ve Ramazan'ın gerçek feyzini dahi elde edebileceğiz. Bazı kimseler derler ki onlar ne dua ettilerse mutlaka kabul edilmeli. Bu konuda biraz daha önce de açıklama etmiş bulunuyorum. Yüce Allah duanın kabul edilişi için bazı şartları ileri sürmüştür. Onları tamamlamak dahi bizim farzımızdır. Bunu daha fazla açarak duanın kabul edilişinin ne usulleri vardır ve bazen bütün şartları tamamlayanların dahi duaları dahi istedikleri gibi dua kabul olmuyor. Bunu beyan ederek Mesih Muhammed Aleyhisselam diyor ki duanın usulü şudur ki Yüce Allah duanın kabul edilişi konusunda bizim tehlikelerine tabi olmaz. Bakın çocuklar ne kadar annelerini severler ve onlar isterler ki onlar hiç eziyet çekmesinler. Ancak eğer çocuk behude olarak ısrar ederlerse ve ağlayarak bir bıçak ve bir kor isterlerse ateşten, anne onu sevdiklerine rağmen onu ister ki isteyecek mi ki elini yaksın çocuk o koru elde ederek yahut hızlı bir bıçağı elerek onu elini kessin? Hayır, asla. Aynı şekilde duanın kabul edilişinin usulünü anlayabilirsiniz. Benim bu konuda kendi tecrübem vardır. Duada zararlı olan bir konu varsa o dua asla kabul edilmez. Bunu iyi insan anlayabilir ki bizim bilgimiz kesin ve doğru değil. Birçok iş biz mübarek zannederek onu yapıyoruz ve kendi düşüncemize göre onun neticesinin mübarek olduğunu zannederiz. Ancak sonunda onlar bir üzüntü ve musibet oluverirler. Kısacası ve insanın istekleri her kez biz diyemeyiz ki onlar için doğrudur. Çünkü insan sehiv ve unutkanlıktan mürekkeptir. İnsanın tabiatında vardır unutmak. Onun için olmalı ve olur. Bunun bazı istekleri zararlı olur. Ve Allah-u Teala onu kabul ederse o zaman bu konu rahmetine tamamen aykırı olacaktır. Allah-u Teala'nın rahmetine. İnsan zanneder ki olmalı. Ancak onun arzusu da insan için zararlı olur. Eğer Allah-u Teala onu kabul ederse o zaman Allah-u Teala'nın rahmet payesine aykırı olacak bu. Rahmet durumuna. Allah-u Teala kendi kulu için, dua edenin için rahmet ister. Eğer her arzusunu kabul ederse, isteriz zararlı olursa yine de kabul ederse o zaman onun rahmetine aykırı gidecek. Dedi ki bu bir kesindir ki Allah-u Teala kullarının dualarını kabul eder, dinler ve kabul eder. Şeref verir ona. Fakat her boş duaları kabul etmez. Çünkü insan coşkusundan dolayı sonucuna bakmaz ve dua eder. Ancak Yüce Allah insanın iyiliğini isteyen
o zararları göz önünde bulundurarak ki o duanın kabul edilişi konusunda onlara ulaşabilecek, onları reddeder. İnsan sona bakmaz. Fakat Allah-u Teala kendi kulunun asıl hayır hahıdır. Onun iyiliğini isteyendir. O sonucu dahi bilir. Sonucunu görüyor. Ne olacak? O ona ulaşacak kötü neticeleri ve zararları göz önünde bulundurarak duasını reddeder. Çünkü kulunun iyiliğini Allah-u Teala duasını reddedişi konusunda bilir ve duanın reddedilişi kendisi için duanın kabul edilişi haline gelir. Eğer bu dua reddedilirse o dua değil. Bu duanın kabul oluşudur demek ki. Çünkü Allah-u Teala bildi ki bu duanın kabul edilişi bunun için iyi değil. Kulu için. Onun için insan bazı sadmelerden ve hadiselerden korunmuş olur. Allah-u Teala kabul eder. Fakat zararlı duaları reddederek kabul eder. Fayda varsa aynı şekilde kabul eder. Eğer zararı varsa insanın onları reddeder, kabul etmez ve onların kabul edilişi de işte budur. Diyor ki bu ilham bana birçok defa oldu. Ucibu kulla duaika, ben senin her duanı nefsül emirde fayda olanını kabul edeceğim. Faydalı olan bir dua varsa, faydalı ise o kabul edilecek, her dua kabul edilmeyecek. Her duan. Yani Allah-u Teala evliyaların ve peygamberlerin bazı dualarını kabul eder ve bazılarını kabul etmez. Niye kabul etmez? Çünkü bilir ki onlar zararlıdır, faydalı değil. Onların neticeleri korkunç olabilir. Allah-u Teala gayb bilgisine sahiptir. O daha iyi bilir. Sonra şunu izah ederek ki duanın kendi inanç ve amel ona da bakmak lazım dua için. Mesih Muhammed Aleyhisselam diyor ki bu doğrudur. Her kim amel ile yürümezse o dua etmez. Yalnız dua değil, ameller dahi gereklidir. Öyle birisi Allah-u Teala'yı sınamakta olur. Eğer amel yoksa, yalnız dua varsa, amel yoksa o öyle birisi demek ki Allah-u Teala'yı sınar. Onun için dua etmeden önce bütün güçlerini harcamak gereklidir. Ve bu manadır bu duanın anlamı budur. Önce insan kendi inancını ve amelini yoklasın. Çünkü Allah-u Teala'nın alışkanlığıdır ki ıslah sebeplerden dolayı olur. Islah olur fakat bazı sebepler olmalı. Mutlaka öyle bir sebebi ortaya koyar ki islaha mucib olur. Bu konu üzerinde bazı kimseler düşünsünler. Derler ki dua ettik, o zaman sebebe ne gerek vardır? Dua oldu, onun için sebebe gerek yok. Onlar ahmaktırlar, düşünsünler. Dua kendi zatında gizli bir sebeptir. Dua dahi bir iş yapmak için gizli bir sebeptir. Sebep olur o işi yapmanın. O diğer sebepleri dahi ortaya çıkarır. Dua vasıtasıyla bizzat dua bir sebep olur ve bu sebep dua kabul edildiği zaman diğer birçok sebebi ortaya çıkarır o iş yapmak için. Bir insan borç almaya muhtaçtır, paraya muhtaçtır, yardıma muhtaçtır. Allah-u Teala bir vasıta ile bunları ona temin eder. Onun için kolaylık yaratır. Gökten inmez bir şey. Birisi paraya muhtaç ise gökten inmeyecek. Bir vasıta olacak. Ve o sebeptir. Dua vasıtasıyla Allah-u Teala onu ortaya çıkardı.
İyyâke nâbudu ve İyyâke nestaîn'den duayya kelimesidir. Şunu beyan etmektedir. Mesih Muhammed Aleyhisselam diyor. Önce İyyâke nâbudu dedi. Ancak sana senden yardım dileriz. Ve bu duayla birlikte sebeplere dikkat dahi çekildi. Kısacası Allah-u Teala adetini biz böyle görüyoruz ki o sebepleri yaratmaktadır. Bakınız, susuzluğu gidermek için su verir ve yemek verir. Fakat sebepler vasıtasıyla bir sebep ortaya çıkarır. Bu sebep silsilesi öyle gider ve bu sebepler mutlaka gerekli olur, ortaya çıkarır. Çünkü Allah-u Teala'nın iki ismi vardır. Kanallahu azizan hakima. Aziz şudur ki her iş yapar. Üstündür. Üstünlüğe sahiptir, yapabilir. Hakim şudur ki her iş bir hikmetle, duruma göre onu yapar. Bakınız, nebatlar da birçok özellik vardır. Bir turbat adlı bir ilaç var. Sakmonia vardır. İnsana kabzını giderirler. Susuzluğu giderebilir su olmadan. Fakat bunların bilgisini vermek dahi gerekliydi. Çünkü ne kadar bilgi çoğalmakta ise onun şekilde Allah-u Teala'nın sıfatlarını elde ederek ona yaklaşmaya kabil olur. Allah-u Teala bunları yaratmıştır. Bunların sıfatlarını, özelliklerinin bilgisini vermek dahi Allah-u Teala için gereklidir. Allah-u Teala bunları yaratmıştır. Dedi ki bunların bilgisi Allah-u Teala yaratmıştır. Bu çoğalır. Ne kadar çoğalırsa o derecede Allah-u Teala'nın sıfatlarını insan öğrenir. Ve İnsan onun bilgisini elde edebilir. Dindar birisinin görevi budur. Ateist kendi bilgisini her şey zanneder. Fakat insan bilgisini artırır ve onun vasıtasıyla Allah-u Teala'nın sıfatları ve güçlerini öğrenin birisi haline gelir. Sonra duanın felsefesini Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam bir yerde şöyle beyan etmiştir. Bakın, bir çocuk açlıktan kıvranıyor. Kıvranarak süt için ağlar. Annesinin memelerine süt gelir. Halbuki çocuk duanın adını dahi bilmez. Fakat bu ne sebeptir? Ki onun ağlayışı sütü çıkarır. Bu öyle bir emirdir ki her insan bu tecrübe sahiptir. Bazen öyle görülmüştür ki anneler kendi memelerini sütü hissetmezler. Ve bazen hiç olmaz. Fakat çocuğun acıklı ağlayış sesleri kulaklarına gelir gelmez kendiliğinden süt iner. Nasıl bunların alakası var ta süt ve ağlayışın? Ben diyorum ki eğer biz Allah-u Teala'nın huzurunda aynı ızdırarlı bir şekilde ağlarsak Allah-u Teala'nın rahmetini mutlaka coşturur ve onu çekip getirir. Sonra daha fazla izah ederek anne ve bebeğin örneğini ileri sürmüştür. Bu duanın felsefesidir. Aynı şekilde insan dahi Allah'tan dilemeli. Bu özellik olursa o zaman Yüce Allah onu kabul oluşunun da manzarasını gösterir. Der ki istemek Allah'ın özelliğidir ve onun duasını kabul etmek Allah-u Teala'nın özelliğidir. Her kim inlemezse ve dua etmezse o yalancıdır. Bebeğin örneğini ileri sürdüm. O duanın felsefesini iyi bir şekilde halleder. Rahman ve Rahim ayrı değil. Rahman oluşu ve Rahim oluşu. Birisini terk ederek başkasını isterse o elde edemez. Buna nasip olmaz. Eğer Rahmaniyeti terk eder, Rahimiyeti elde etmek için o olamaz. Rahmaniyetin şartı budur ki
bizde rahimiyetten feyiz almanın gücünü bizde yaratsın. Yüce Allah-u Teala'nın rahim oluşu, ondan dua ederek bir şey elde etmek, rahim oluşu konusunda onda güç verir. Her kim bunu yapmazsa kafiri nimet olur. Allah-u Teala'nın nimetlerini inkar eder. İyyâke nâbudu bu demektir. Biz senin ibadetini yapıyoruz. Bu zahiri malzemelere sen verdin. Biz ibadet ederiz. Ve zahiri sebepler, bir dua sebebi var. İkincisi, bazı şeyleri harekete geçirmek için. Ki bunun için bunlar ileri sürülmüştür. Bakın, dil yaratılmıştır. Bunda asablar vardır. Eğer bu böyle olmazsa biz konuşamazdık. Dil kurursa insan konuşamaz. Dil bazen sakatlanır. Böyle bir dil dua için Allah-u Teala verdi ki kalbin düşüncelerini dahi ortaya çıkarabilir. Kalp düşüncelerini dahi o belli olsun, insan konuşabilsin. Eğer biz dua işi görevini almazsak dilden, demek ki bu bizim şanssızlığımızdır. Birçok hastalık öyledir ki eğer dil onlara hasta olursa lisan kendi işini yapamaz. Bu ne rahim oluşudur ki bize Allah-u Teala bir dil vermiştir. Aynı şekilde kulaklar değişirse insan bir şey dinleyemez. Kalbin durumu da aynıdır. Huşu ve huzu durumu ve düşünmek kuvveti vesaire eğer hastalık olursa bütün bunlar boş olurlar. Mecnunlara bakın. Onların kuvvetleri nasıl işsiz haline gelir. Bizim için gerekli değil mi ki bu Allah-u Teala verdiği nimetleri değer verelim. Eğer o Allah-u Teala'nın bize verdiği, kendi lütfuyla verdiği bize güç verdiği başarısız kalırsa kafiri nimet oluruz. Allah-u Teala'nın nimetlerini inkar eden oluruz. Onun için unutmayalım. Kendi güçlerimizi muattal kılarak, boş kılarak dua edersek o duanın bir faydası olmayacak. Allah-u Teala bize güç vermiştir, salahiyet vermiştir ve sebeplere dikkat etmenin emrini vermiştir. Bütün onları ele geçirin, harekete geçirin, ondan sonra fayda olacak. Bunlar olmadan faydası olmayacak. Çünkü önce atiyeden bir istifade etmezsek o zaman Allah-u Teala'nın bu bir lütfudur ki bir sebepleri yaratmıştır. Onları ele geçirmek, o işe koymak ve ondan sonra dua etmek bizim için faydalı olabilir. Sonra daha fazla açıklarken ki kudret yasasında dua kabul edilişinin örnekleri vardır. Mesih Muhammed Aleyhisselam buyuruyor. Diyor ki kudret yasasında duanın kabul edilişinin örnekleri vardır ve her zamanda her çağda dipdiri bir örneğini ileri sürer. Onun için ehdine sıratal mustakim sıratal lazine anamta aleyhim duasını bize öğretmiştir. Allah-u Teala'nın menşei ve yasasıdır ve hiç kimse yok ki onu değiştirebilsin. Ehdine sıratal mustakim duasıyla insan öğrenir ki bizim amelleri tamamla, ekmel haline getir, sona erdir amellerimizi. Bu kelimeler üzerinde düşünmekle insan anlar ki zahirde işaret-ü nas olarak dua emri gibi görünüyor. Zahirde şudur ki bir işaret var ki dua edin. Sırat-ı müstakim mi elde etmenin hidayeti vardır. Sırat-ı müstakim Allah'tan dileyin. İşaret bunadır. Fakat bunun başında İyyâke nâbudu ve İyyâke nasta'in bize anlatıyor ki bundan istifade edin. Yani sırat-ı müstakimin menzilleri için
kuvvetlerden istihad ederek Allah-u Teala'nın yardımını dilemeliyiz. Sırat-ı müstakim üzerinde yürümek için Allah-u Teala bazı güçleri bize vermiştir. Onları harekete koyalım ve Allah-u Teala'dan yardım dileyelim. Demek ki zahiri sebepleri mutlaka onlardan istifade etmeli. Her kim onlardan istifade etmekse o kafirin nimetidir. Birçok hastalık vardı. Daha önce dilin örneğini verdi. Eğer dil onlardan hasta olursa işini yapmaz. Bu rahim oluşudur Allah-u Teala'nın. Aynı şekilde kalpte huşu ve huzu durumunu yaratmıştır. Düşünme gücünü bize vermiştir. Onun için hatırınızda olsun. Eğer biz bu güçleri muattal bırakırsak, boş bırakırsak dua asla fayda vermeyecek. Çünkü ilk biz Allah-u Teala'nın lütfundan istifade etmezsek ikincisinden nasıl istifade edeceğiz? Onun için İyyâka nâbudu'dan, İyyâka nestaîn'den önce İyyâka nâbudu demiştir. Yani biz senin lütuflarını berbat etmedik. Rahman oluşunun özelliği budur. Ki Rahim'den feyiz oluşununa bize güç versin. Allah-u Teala ud'uni astajib lakum demiştir. Bu yalnız kelimeler değil. İnsan ona mutekazidir. Dilemek insanın özelliğidir ve her kim Allah-u Teala'nın dua edişinin kabul oluşunu aramıyorsa zalimdir o. Dua öyle bir ferah verir insana. Öyle bir durumdur. Ben üzülüyorum. Ben hangi kelimelerle bu lezzeti insanlara anlatayım? Bu insan hissetmekle onu anlayacak. Kısacası şu ki duanın özelliklerinden birincisi şudur ki ameli salih ve itikad yaratın. İyi ameller olsun. Allah-u Teala onları yapmayı bize emretmiştir. Sonra imanınızı kuvvetlendirin. Çünkü her kim kendi itikadlarını düzeltmezse ve ameli salih ile işe girmezse, o dua ederse demek ki Allah-u Teala'yı sınıyor o. Demek ki ihdina sıratal mustakim'daki da şudur ki ya Rabbi bizim amellerimizi tamamla. Sonra sıratal lazina an'amte aleyhim diyerek daha da açıkladı. Biz hidayet istiyoruz. İnam mükafatlandırılmış olanların yolunu bize nasip eyle ya Rabbi. Onlara sen mükafat indirdin. Mağzub aleyhim yolundan bizi koru. Onların yolunda yürümekten bizi koru. Bizim amellerimiz daima iyi olsun. Öyle bir şey yapmayalım ki senin emrine aykırı olsun. Kötü amellerden dolayı onlar azaba çarptırıldılar. Zalin diyerek bize dua etti ki bizi koru ya Rabbi ki senin yardım olmadan biz doğru yoldan sapmayalım. Senin yardım daima bize nasip olsun. Senin rahmaniyetinden istifade etmeyelim. Ve onun neticesinde rahim oluşundan da istifade etmeyelim. Bundan bizi koru. Senin yardımın, senin merhametin ve lütfundan mahrum olalım ve sapalım. Ya Rabbi bundan bizi koru. Zalim diyerek buna dahi dikkatimizi çekti. Sonra maddi insanların düşüncesini reddederek ki Allah-u Teala'nın önünde ağlamanın bir faydası yok. Vaat edilen Mesih Aleyhisselam diyor ki bazı kimseler düşünürler Allah-u Teala'nın önünde ağlamakla insan bir şey elde edemez. Bu tamamen batıldır. Yalandır. Öyle insanlar Allah-u Teala'nın varoluşunu ve onun güçlerine iman etmezler. Eğer onlarda gerçek iman olsaydı öyle diyemezlerdi. Cesaret edemezlerdi. Bir kul Allah-u Teala'nın huzuruna geldiyse ve doğru bir tövbe ile rücu ettiyse Allah-u Teala daima ona lütufta bulunmuştur. Birisi doğru söylemiştir. Farsça bir şiir var. Aşık-ı şud-ke yar bahaliş nazar na kard. Khaca dard nist vagarna tabib hast. Öyle bir aşık ne ki
sevgili ona bakmasın. Sancı sahibi, kul, senin sancın yok, yoksa doktor mevcuttur. Senin içinde sancı yoktur, yoksa doktor vardır. Kendi içinde sancı yarat, yoksa Allahu Teala dinler. Dedi ki Allahu Teala ister ki senin önünde pak kalp ile gelin. Yalnız şart şudur ki onun durumuna göre kendinizi yaratın, yapınız. İstecibuli üzerine göre amel edin. Değişiklik, Allahu Teala'nın önüne sizi götürecek olan değişikliği yaratın kendinizde. Allahu Teala'dan çok acayip güçler vardır. Sonsuz bereketler vardır. Fakat onları elde etmek için sevgi gözü lazım. Eğer sevgi gözü olursa Allahu Teala duaları çok kabul eder. Öyle bir sevgi yaratın ki sizin dualarınızı kabul etsin. Eğer öyle bir sevgi olursa çok dua kabul eder ve yardım eder de. Allah-u Teala'nın sevgisini elde etmek için insan nasıl olmalı ki duaları kabul olsun ve Allah-u Teala gücünü dahi göstersin. Bu konuda Mesih Muhammed Aleyhisselam der ki şart şudur: sevgi ve ihlas Allah ile olsun. Allah-u Teala'nın sevgisi öyle bir şeydir ki insanın maddi dünyayı yakarak onu musaffa insan haline, temiz bir insan haline getirir. O zaman öyle görür ki daha önce görmediğini görür ve daha önce dinlemediğini dinler. Kısacası Allah-u Teala lütuf maidasını, sofrasını yaratmıştır. Onu istifade etmek için yetenekler dahi vermiştir. Yalnız yaratmamıştır eşyaları. Bize güçler dahi vermiştir ki onları kullanalım, istifade edelim. Eğer o güç verseydi ama malzeme olmasaydı bir eksik olurdu. Eğer malzeme olsaydı, güçler olmasaydı o zaman faydası neydi? Fakat hayır, bu böyle değil. Güç dahi verdi ve malzeme dahi verdi. Nasıl bir tarafta ekmek malzemesi yarattı, diğer tarafta göz, kulak vesairesini yarattı. Ciğeri dahi işlere koydu işe. Ve bütün bu işini gıdaya bağladı. Ciğer, mide, bağırsaklar vesaire gıdayı hazmetmek için gereklidir bunlar. Eğer kalbe bir şey gitmezse kalbe nasıl kan gelecek? Allah-u Teala temizleyerek diğer pislik oradan nasıl çıkacak? Aynı şekilde Allah-u Teala lütfetmiştir. Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e İslam gibi tam din ile gönderdi. Ve kendisine Hatemun Nebiyyin dedi. Ve Kur'an-ı Kerim gibi tam ve Hatemül Kütüb bir kitap verdi. Ondan sonra kıyamete kadar bir kitap gelmeyecek. Ve yepyeni bir peygamber, yeni şeriat ile bir peygamber gelmeyecek. O zaman düşünce güçlerinden biz istifade etmezsek ve Allah-u Teala doğru adım atmazsak ne kadar tembelliktir bu. Düşünün, Allah-u Teala bu birinci surede bizim için nasıl lütuf yollarını beyan etmiştir. Yol budur. İnsan istifade edebilir. Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem gibi bir peygamber verdi ve kendi sünnetine göre amel edelim dedi. Allah Kur'an-ı Kerim'i bize verdi ki onun buyruklarına göre amel edelim. Fatiha suresinde ne kadar açık bir şekilde lütuf yolunu beyan etti, açıkladı. Bu kitabın adı Hatemül Kütüb ve Ümmül Kitab'dır. Açık olarak beyan etti ki insanın hayatının gayesi nedir? Ve onu elde etmenin yolu nedir? İyyâke nâbudu insanın fıtratının asıl gayesidir, menşeidir. İyyâke nestaîn'den daha önce beyan ederek dedi ki önce mümkün olduğu kadar insan kendi gücü varsa Allah-u Teala'nın rızasının yolunu
benimsemek için mücadele etsin ve Allah-u Teala'nın verdiği lütuflerden istifade etsin ve ondan sonra Allah-u Teala'dan onu tekmil ve sonuca sahip olmak için dua etsin. Yüce Allah-u Teala marifetini elde etmenin yolları nedir? Onu izah ederek Mesih Muhammed Aleyhisselam diyor ki bu doğrudur. Hulekal insanu zayıfa. İnsan zayıf bir mahlukattır. Allah-u Teala'nın lütufları olmadan bir şey yapamaz. Eğer olmazsa insan bir şey yapamaz. Onun varoluşu ve bekası, beslenişi Allah-u Teala'nın lütufuna bağlıdır. Ahmaktır öyle insan ki kendi aklına yahut malına naz eder. Çünkü bütün bunlar Allah-u Teala'nın bağışıdır. Nereden getirdi o? Ve dua için gereklidir ki insan kendi zaafını tam olarak düşünsün. Kendi zaafı üzerinde düşündükçe Allah-u Teala'nın yardımına muhtaç görecek kendisini. Ve öyle için dua için kendisi içinde bir coşku olacak. Kendi zaafına baksın, aciz olduğuna baksın. Bu sevgi şartlarını yerine getirsin, o zaman bir coşku oluşacak. İnsan bir musibete girdiği zaman ve sıkıntı hissettiği zaman çok yüksek sesle bağırır çağırır ve başkasından yardım diler. Aynı şekilde eğer kendi zaaflarını düşünürse ve kendisini her an Allah-u Teala'nın yardımına muhtaç görürse, onun ruhu tam bir sancı ile ağlayarak Allah-u Teala'nın kapısının önünde düşecek ve ağlayacak. Ya Rab, Ya Rab diyerek onu çağıracak. Düşünerek Kur'an-ı Kerim'e bakın, göreceksiniz. 1. surede Allah-u Teala duanın talimatını vermiştir. Ehdina sıratal mustakim, sıratal lazina anamte aleyhim, gayril mağdubi aleyhim veleddallin. Dedi ki dua cami olabilir ancak ne zaman faydası varsa ve bütün zararlardan insanı korursa öyle bir dua faydalıdır. Her çeşit insana fayda verebilsin. Onun için faydalı olan ne varsa onu kapsasın ve zararlardan onu korusun. Sıkıntılardan onu koruyan olsun. Öyle bir dua faydalıdır. Böyle bir duada ehdine sıratal müstakimden veleddallina kadar bütün en fazla menfaatler bu duada talep istenmiştir ve zarar verici, insanı helak edici şeylerden uzak duralım diye dua edilmiştir. Korunmak için bunu daima hatırımızda tutmalıyız. Bunda en fazla dua şudur: maddi dualar değil bunlar, din dualarıdır. İlk olarak kendi dinimizi korumak için dua etmeliyiz. İnsan bunu yaparsa o zaman Allah-u Teala'nın yakınlığının kapıları açılır ve diğer dualar dahi kendiliğinden kabul olmaya devam eder. Onu daha fazla açıklarken asıl dua dinin gücünün duasıdır ve Allah-u Teala'yı yaklaştırmanın, duanın kabul edilişinin vasıtası haline gelir. Der ki ucibu davata daizada an, ben tövbe edenin tövbesini kabul ederim. Allah-u Teala'nın bu sözü tövbe eden kalp ile tövbe ederse, onu Allah-u Teala bunu söyleseydi o zaman tövbenin kabul edilişi zor olurdu. İnsan tam içtenlikle dua ederse, tövbe ederse o zaman neticesi şu olur ki Allah-u Teala dahi bütün tövbe edenlere verdiği sözleri yerine getirir ve bir nur tecellisi başlar kalbinde. İnsan der ki ben bütün günahlardan korunacağım ve dinimi dünyadan üstün tutacağım. Allah-u Teala kendi yakınlığı ve duanın kabul edilişinin yollarını beyan etmiştir. Onlarda en güzel yol namaz durumunu beyan etmiştir. Bu konuda vaat edilen Mesih Aleyhisselam diyor ki
namazın asıl gayesi duadır ve dua Allah-u Teala'nın kudret yasasına göredir. Mesela biz genellikle görürüz ki bir çocuk ağlar ve ızdırap gösterir. Anne nasıl ona süt verir. Uluhiyet ve kul oluşu konusunda öyle bir alaka vardır. Her insan onu hissedemez. Bir insan Allah-u Teala'nın kapısının eşiğinde düşerse ve huşu ve huzu ile onun önünde kendi durumunu ileri sürerse ve kendi durumunu ondan isterse Allah-u Teala'nın Rahman oluşu coşkuya gelir ve böyle bir insana merhamet edilir. Allah-u Teala'nın rahmet südü dahi bir ağlayış ister. Eğer onu içmek istiyorsanız, onun lütfundan feyiz bulmak istiyorsanız, onun için dahi bir aciz oluşu ve bir ağlayış gereklidir. Dedi ki onun için onun önünde ağlayan bir göz olmalı. Onun için Ramazan'da insanların çoğunun dikkati camiyedir. Camiye doğru Allah-u Teala'nın lütfuyla ve cemaat ile birlikte namaz etmeye çalışırlar. Bununla birlikte nafileye dahi dikkat etmeliyiz. Sonra dinimizi dünyadan üstün tutmak için edilen duaları dahi Allah-u Teala'ya yaklaşmak için duaları dahi bunlara tercih ederek dua etmeliyiz. Diğer dualar daha sonra olmalı. Bizim maddi ihtiyaçlar daha sonra Allah-u Teala onları kabul eder. Şu anda ben vaat edilen Mesih Aleyhisselam'ın bir duasını ileri süreceğim. Bugünlerde bunu çok okumalıyız ki Allah-u Teala'ya yaklaşalım. Allah-u Teala'nın önünde Allah-u Teala Mesih Muhammed Aleyhisselam şöyle dua etti. Ya Rabbel Alemin, senin lütuflarına ben şükür edemem. Sen çok rahim ve kerimsin ve bana çok lütufların vardır. Benim günahlarımı affet ki ben helak olmayayım. Benim kalbimde kendi halis sevgini indir ki ben hayat bulayım. Ve benim günahlarımı gizle. Öyle ameller yaptır ki sen onlardan razı olasın. Ben senin büyük vecih-i kerim vasıtasıyla senin gadabının bana inmesinden ben sana sığınıyorum. Bana merhamet ele ve dünyanın ve ahiret sıkıntılarından beni koru. Ki bütün lütuflar senin elindedir. Amin sümme amin. Dua ediyoruz Allah-u Teala duanın gerçeğini anlayanlar haline gelelim. Bu Ramazan öyle insanlar arasına bizi katsın ve müstakil olarak bizi orada tutsun ki onlar Allah-u Teala iman konusunda kuvvetli olurlar. Onun buyruklarını dinler ve amel ederler. Ve kendi her sözlerini Allah-u Teala'nın rızasını üstün tutarlar bütün işlerinden. Bizim amellerimiz haliseten Allah-u Teala'nın rızasına göre olsun ve bizim inançımızda eskisinden daha fazla kuvvet olsun. Allah-u Teala'nın gerçek sevgisi olsun bizde. Allah-u Teala bize dünya ve ahiretin sıkıntılarından korusun. Amin. Namazdan sonra 2 gayb cenazeyi kıldıracağım. Birincisi Raja Galip Ahmet'in cenazesidir. Cemaatin büyük hizmetkarı idi. Urdu'nun büyük bir şairi ve edib idi. Talim terbiye uzmanı idi. Hükümette dahi görevde bulundu ve Punjab Text Board Chairman'i olarak görev yaptı. 4 Haziran 2016 senesinde Lahor'da 88 senesinde vefat etti. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Gujarat şehrinde 1928 senesinde doğdu. Babası Hazreti Raja Ali Muhammed sahabi idi Mesih Muhammed Aleyhisselam'ın. 1905 senesinde biat etti babası. Ahmediye cemaatine girdi. Babası Kadiyan'da Nazır Ala olarak dahi görev yaptı. Hazreti Raja Galib'in dedesiydi Melikat Bereket Ali. Hazreti Malik Abdurrahman Halid Ahmediyet kendi dayısı idi.
Lahore'dan liseyi bitirdi. Sonra Kadiyan'dan Government College Lahore'dan psikolojide master yaptı. Ve birinci oldu üniversitede. Şair olarak, danışman olarak ülkenin bilgi ve edebi halkalarında tanınırdı. Al-Fazıl ve diğer gazetelerde onun şiirleri Urdu ve İngilizce olarak yayınlandı. Kendi işine Pakistan Air Force'tan başladı. Sonra Talim ve Terbiye Bakanlığı'na girdi. 1962 senesinde. Sonra çok önemli görevlerde bulundu. Genel Sekreter ve Control Board Chairman Board of Intermediate Sargodha, Chairman Punjab Text Board ve Müşire Talim Müşaviri. Bunun özellikleridir. Cemaat hizmetlerine gelince bu çok uzundur. Ahmediye Cemaati Lahore'da Genel Sekreteri, Talim Serbiye Sekreteri ve birçok görevlerde bulundu. 1976 senesinde cemaatin tercümanı idi. Birçok defa basın toplantısı yaptı. Beyanatlar dahi verdi. Gazeteler, mektupları yazardı gazetelere. 1992 senesinde Fazıl Ömer Foundation direktörü, Vakfe Cedid direktörü ve ondan sonra Naib Sadr Nasir Foundation olarak görev yaptı. Sade mizaçlı bir zat idi. Hilafeti çok severdi. Cemaat görevlilerine dahi çok saygı gösterirdi. Allah-u Teala mağfiret eylesin, derecelerini yükseltsin. Evladı yoktu. Bir kız benimsemeyerek onu yanına almıştı. Allah-u Teala ona dahi sabır versin. İkinci cenaze Malik Muhammed Ahmed'in cenazesidir. O da vakfe zindagi idi. 6 Mayıs 2016 senesinde günü vefat etti. Her iki cenaze geçen cuma kıldıracaktım ama kıldıramadım. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Kendisi Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın sahabi Hazreti Şeyh Fazıl Ahmed Batalevi'nin büyük oğluydu. Halifeleri çok severdi, itaat ederdi. Vefa alakası vardı. Bütün çocuklarını dahi aynı sıfatı benimsemeyi nasihat ediyordu. Cemaat nizamına bağlıydı. Çok uysal, münkesir, akrabalara sevgi gösteren bir insandı. Hayatı boyunca birçok aileyi kefalet etti. Birçok çocuğun masraflarını üstlendi. Ölünceye kadar onlara para verdi. Tehrik-i birinci 5000 mücahitlerden birisiydi. Camilerini yapısı ve diğer birçok fonda para veriyordu. Rabbata bir saha cemaate verdi. 1945 senesinde hayatını vakfetti ve önce başka bir yerde çalışıyordu. Sonra hayatını vakfederek geldi ve Rabbata tamir şubesinde, sonra vakalet-i tebşirde süperintendent olarak, muhasebeci olarak görev yaptı. 72'den 82 naib afsar emanet olarak görev yaptı. Naib Vakilul Mal Sani görevini dahi yaptı. 85 senesinde emekliye ayrıldı. Fakat yine görev yapmaya devam etti. ...86'dan 89'a kadar Naib Vakil Tenfiz Tamil ve Tenfiz idi. Çok uzun zaman hizmet etti. Ondan sonra Almanya'ya geldi. Çocuklarının yanına ibadet eden, Kur'an-ı Kerim'i tilavet eden, Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın kitaplarını okuyan bir zatıydı. Çok okumuştu Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın kitapları. Musi idi. 2 tane oğul ve 4 tane kızı vardır. Layık Tahir Bey bizim muballik, bunun küçük kardeşidir ve burada Vakfe Zindagi Al-Fazıl International'da Malik
bunun küçük oğludur. Allah Teala merhamet eylesin ve evlatlarına ve diğerlere dahi ihlas ve vefa ile cemaate bağlı kalmaları, hilafete bağlı kalmaları kendilerine nasip eylesin. Amin. Elhamdülillah nahmaduhu ve nestainuhu ve nestağfiruhu ve nu'minu bihi ve netevekkalu aleyh ve na'uzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله